Khmed CS Prison សួស្តីអ្នកនរគ្នាយើងថ្ងៃនេះយើងសិក្សាអំពីមេរៀនថ្មីមួយទៀតទាក់ទងជាមួយនឹងNon-Hodgkin lymphoma ទៅលើ children ហើយនិង adolescent ហើយមេរៀននេះគ្រាន់តែជាលក្ខណៈ overview ទៅលើជំងឺទាក់ទងជាមួយ Hodgkin lymphoma តែប៉ុណ្ណោះជាងឲ្យខាត់ពេលយើងមកស្គាល់ថាអ្វីគឺជា Non-Hodgkin lymphoma ឬក៏សកាត់វា NHL Non-Hodgkin lymphoma គឺជាជំងឺដែលជាប្រភេទនៃ malignant neoplasm នៃជីលកាឬក៏ទីស៊ើរបស់ lymphoid ដែលវាចេញមកពីខ្សែស្រឡាយចេញមកពីកោសិកា B progenitor ហើយនិង T cell progenitor ឬក៏ mature B cell ឬក៏ mature T cell មានន័យថាគឺជាគ្រប់នៃជំងឺmalignant មួយមានន័យថាវាជាប្រភេទជំងឺកាចដែលចេញមកពីប្រព័ន្ធការពារប្រភេទ B ដែលវាអាចចេញមកពីកន្លែងវាបង្កើត progenitor របស់វាឬក៏វាអាចចេញមកពីកោសិកាដែលពេញវ័យ mature B cell ឬក៏ T cell ហើយយើងសង្កេតឃើញថាភាគច្រើនចំពោះក្មេងគឺជំងឺ Non-Hodgkin lymphoma នេះគឺវាធ្វើឲ្យមានភាពប៉ះពាល់អាក្រក់ទៅលើ children ហើយបើអាចទៀតនៅពេលដែល possible ទៅគឺ children ជាមួយនឹង Non-Hodgkin នេះlymphoma នេះគួរតែព្យាបាលជាមួយអ្នកដែលមានជំនាញនៅលើការព្យាបាលជំងឺនេះនៅ Oncology Center ដែលមានការប្រជុំជាមួយនឹងអ្នកដែលមានជំនាញក្នុងការព្យាបាលនេះដើម្បីឲ្យបានសម្រេចនៅការព្យាបាលទៅដល់គាត់យើងចូលទៅសិក្សាអំពីផ្នែកមួយទៀតគឺទាក់ទងជាមួយនឹង epidemiology អញ្ចឹងចំពោះ Non-Hodgkin lymphoma គឺវាជាជំងឺមួយដែលជាប់ចំណាត់ថ្នាក់លេខ5ចំពោះអ្នកជំងឺដែលទាក់ទងជាមួយនឹង pediatric cancer ទៅលើកូនក្មេងដែលក្រោមអាយុ15ឆ្នាំហើយវាភាគច្រើនកើតទៅលើមនុស្សប្រុស male predominant ហើយនឹងអ្នកដែលមានស្បែកសដែលភាគច្រើនប៉ះទៅលើសហរដ្ឋអាមេរិកជាង African American ហើយជាទូទៅ most common subtype របស់ pediatric Non-Hodgkin lymphoma គឺវាដូចខ្ញុំបាននិយាយអញ្ចឹងវាខ្សែស្រឡាយមកពី B cell progenitor ហើយចំពោះនៅសហរដ្ឋអាមេរិកហើយនិងប្រទេស developed country មួយចំនួនផ្សេងទៀតគឺ most common subtype របស់វាមានដូចជា Hodgkin lymphoma, diffuse large B cell lymphoma, lymphoblastic T cell ឬក៏ B cell lymphoma ហើយនិង anaplastic large cell lymphoma ហើយក្រៅពីហ្នឹងគឺមាន subtype ផ្សេងទៀតប៉ុន្តែវាអត់សូវកើតមានដូចជា follicular lymphoma, marginal zone lymphoma ហើយ7%ក៏ទៅប្រហែលជា7%នៃ pediatric Non-Hodgkin lymphoma ហើយចំពោះជំងឺដែលមានដូចជា congenital ឬក៏ acquired immunodeficiency syndrome វាត្រូវបានសិក្សាថាវាមានទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងការកើនឡើងនៃរិះទៅលើ Non-Hodgkin lymphoma អញ្ចឹងចំណុចបន្ទាប់យើងចូលទៅសិក្សាទៅលើ clinical presentation ហើយនិង diagnosis ទៅលើ Non-Hodgkin lymphoma អញ្ចឹងNon-Hodgkin lymphoma ដូចខ្ញុំបាននិយាយអញ្ចឹងគឺជា malignant neoplasm ដែលវាខ្សែស្រឡាយមកពី B cell progenitor cell progenitor ឬក៏មកពី mature B cell ឬក៏ mature T cell ដែលវាកម្រពី natural killer cells ហើយជាទូទៅចំពោះចំណុចclinical presentation ជាទូទៅចំពោះអ្នកដែលមាន aggressive lymphoma គឺវាលក្ខណៈរបស់វាគឺភ្លាម acutely ឬក៏ subacutely ជាមួយនឹងការកើនឡើងទំហំនៃម៉ាស់ហើយមាននៅ systemic B symptom នៅ systemic B symptom មានរួមដូចជា fever, night sweat ក្តៅខ្លួនបែកញើសនៅពេលយប់ឬក៏ weight loss បាត់បង់ទម្ងន់ប្រហែលជា 10% នៃទម្ងន់ខ្លួនរបស់គាត់6ខែមុនឬក៏មានការកើនឡើងឬក៏កើនឡើងនៅ level នៃ serum lactate dehydrogenase ឬក៏សកាត់វា LDH ហើយជាមួយនឹង uric acid ហើយចំពោះ lymphoma aggressive នេះគឺវាភាគច្រើនកើតនៅជំងឺ diffuse large B cell lymphoma, Hodgkin lymphoma, Picture B ឬក៏ T lymphoma B ជាមួយនឹង T lymphoblastic leukemia ឬក៏ lymphoma ហើយនឹង adult T cell leukemia lymphoma ហើយនឹងតើតងជាមួយនឹង peripheral T cell lymphoma ផ្សេងទៀតខ្ញុំបានរៀបរាប់ខាងលើហ្នឹងគឺជាប្រភេទ aggressive lymphoma ហើយប្រភេទមួយទៀតគឺគេហៅថា indolent lymphoma គឺវាជាប្រភេទ lymphoma ដែលវា
អត់ឲ្យជាទុកភ្លាមទេឬក៏គេហៅ introduce មានថាវាសង្ងំហើយវាលូតលាស់បន្តិចម្ដងរីកធំបន្តិចម្ដងនៃ lymphoadenoma adenopathy ហើយមាន hepatomegaly មាន splenomegaly ឬក៏ cytopenia ហើយឧទាហរណ៍សម្រាប់ indolent lymphoma មានដូចជា follicular lymphoma chronic lymphocytic lymphoma ហើយនិង splenic marginal zone lymphoma ហើយចំណុចបន្ទាប់ខាងក្រោមគឺចង់និយាយថាអ្នកជំងឺខ្លះគាត់មាន extranodal tissue មានន័យថាគាត់តកតងជាមួយនឹងការរីកនៅធំនៃ tumor នោះគឺវានៅក្នុងកងយំចំណាយវាអាច extranodal នៅខាងក្រៅកងយំអាចមានដូចជាអ្នកជំងឺគាត់មាន primary gastrointestinal tract lymphoma អាចតកតងជាមួយនឹងការរីកធំនៅពោះវៀនកាពះរបស់គាត់ដែលធ្វើឲ្យគាត់នឹងអាចមានបញ្ហាដូចជាអត់សូវclean anorexia weight loss nausea and vomiting ហើយមាន chronic pain abdominal fullness ឬក៏អាចឆាប់ឆ្អែត early satiety ឬក៏ associate ជាមួយនឹង visceral obstruction ឬក៏អាចឲ្យមាន perforation ឬក៏មាន gastrointestinal hemorrhage ហើយផ្សេងពីនេះទៀតក្រៅពីនៅក្នុងកាពះពោះវៀនគឺអាចវាមាន external ទៅនៅ primary central nervous system CNS lymphoma ដែលធ្វើគាត់មានការរៈដូចជាឈឺក្បាលអស់កម្លាំងមាន focal neurologic symptom មាន seizure បង្កាច់ឬក៏ paralysis spinal cord compression ឬក៏មាន lymphomatous meningitis ចំណុចបន្ទាប់នេះគឺចង់និយាយអំពីករណីដែលយើងត្រូវធ្វើអន្តរាគមន៍ភ្លាមព្រោះគាត់ជាការនៅជំងឺជាប្រភេទ oncologic emergency គឺករណីគាត់មាន spinal cord compression ឬក៏មាន pericardial tamponade ឬក៏មាន hypercalcemia ដោយសារតែមានដល់ T-cell leukemia lymphoma អាចមាន superior ឬក៏ inferior vein cave obstruction មាន hyperleukocytosis B ឬក៏ T-cell lymphoblastic leukemia ឬក៏ lymphoma មាន acute airway obstruction ដោយសារតែមាន megathelial lymphoma មាន lymphomatous meningitis ឬក៏មាន central nervous system mass lesion មាន hyperuricemia ហើយនឹង tumor lysis syndrome ឬក៏មាន hyperviscosity syndrome គឺមាន lymphoplasmacytic lymphoma with Waldenström macroglobulinemia មាន intestinal obstruction មាន anteroception មាន ureteral obstruction ឬក៏មាន lateral hydronephrosis មាន severe hepatic function មាន venous thromboembolic disease severe autoimmune hemolytic anemia ឬក៏ thrombocytopenia ឧទាហរណ៍មាន small lymphocytic lymphoma ចំណុចផ្កាយមួយនេះគឺចង់និយាយអំពីករណីគាត់មាន Non-Hodgkin lymphoma ហើយវា develop ទៅជា angioedema យើងត្រូវករណីហ្នឹងគឺអ្នកជំងឺរបស់យើងខ្វះនៅ C-on inhibitor អញ្ចឹងយើងត្រូវចាក់នៅ C-on inhibitor concentrate ហើយនៅពេលដែលយើងធ្វើតេស្តទៅលើឈាមរបស់គាត់ហ្នឹង animal laboratory result អាចឲ្យឃើញមាន unexplained anemia អាចឃើញplatelet ធ្លាក់ចុះ thrombocytopenia ឬក៏ leukopenia ធ្លាក់ចុះនៅ leukocyte ដោយសារតែមាន intensive bone marrow infiltration អាចឲ្យមាន hyperthyroidism from splenic involvement ឬក៏ immune destruction ហើយអាចធ្វើឲ្យមាន hypercalcemia អាចឃើញ hypercalcemia គឺវាអត់សូវកើតនៅពេលយើងធ្វើយ៉ាងស៊ីប៉ុន្តែលើកលែងតែគាត់មានHTLV-on ដែលពាក្យថា HTLV-on មានន័យថា human thrombotic leukocyte virus on ម្ដងទៀតគឺ human T lymphotropic virus 1ហើយវាមានទំនាក់ទំនងជាមួយនឹង adult T-cell leukemia ដែលធ្វើឲ្យមាន lymphoma នេះគឺវា transform ទៅជា follicular lymphoma ហើយនឹង diffuse large B-cell lymphoma ដែល symptom របស់វាអាចមានដូចជា dilatation lethargy weakness nausea vomiting and constipation ចំណុចមួយទៀតគឺតកតងជាមួយនឹងការ
មិនធម្មតានៃ hyperuricemia មានថា uric ក្នុងឈាមរបស់គាត់ឡើងខ្ពស់ដែលធ្វើឲ្យមាន symptom មានដូចជា good ឬក៏ nephrolysis ដែលវាជាលក្ខណៈមួយដែលយើងអាចធ្វើយ៉ាងស៊ីខុសហើយអាចមាន spontaneous tumor lysis ដែលរកឃើញដែលភាគច្រើនមាននៅក្នុង booking lymphoma ហើយនឹងcommonly ជាមួយនឹង samocalcium មួយចំនួននៃ Non-Hodgkin lymphoma ហើយ hyperuricemia ហើយនឹង tumor lysis syndrome គឺវា frequent ចំពោះអ្នកជំងឺដែលមានunderlying renal failures ដោយសារតែមាន independent pre-existing renal disease ឬក៏ coincident lymphomatic obstruction of the ureters ហើយពីហ្នឹងក្នុងឈាមរបស់គាត់យើងអាចឃើញមានការឡើងនៅសេរ៉ូម LDS ដែល LDS elevation បូកជាមួយនឹងnon-Hodgkin lymphoma ដែលយើងអាចគិតថាវាមានលក្ខណៈធ្ងន់ធ្ងរ tumor នឹងមានលក្ខណៈធ្ងន់ធ្ងរដែលវាប៉ះពាល់ទៅលើ function របស់ថ្លើមដោយសារតែមាន infiltration ហើយអាចមានបូកជាមួយនឹង hemolytic anemia ដោយសារតែមាន immune mediated red blood cell destructing ឬក៏ association ជាមួយនឹង particular rapid link growing form នៃ NHL Non-Hodgkin lymphoma ដូចជា DLBCL ឬហៅពាក្យពេញមកវា diffuse large B-cell lymphoma ដែលវា transform follicular lymphoma Hodgkin ឬក៏ lymphoblastic lymphoma ដែលយើងធ្វើនៅពេលយើងធ្វើនៅ serum protein electrophoresis យើងឃើញមានការកើននៅ spike ឬក៏ monoclonal immunoglobulin ដែលអាចរកឃើញតាមរយៈការ detect តាមរយៈ serum protein electrophoresis ហើយការ predict នៅ spike គឺធំជាង 0.5 ក្រាម per deciliter ភាគច្រើនគឺវា associated ជាមួយ lymphoblastic lymphoma ឬហើយចំពោះ other B-cell ផ្សេងនៃ Non-Hodgkin lymphoma ជាពិសេសគឺ small lymphocytic lymphoma ឬក៏ chronic lymphocytic leukemia ហើយនិង extranodal marginal zone lymphoma អាច associated ជាមួយនឹង small spike នៅភាពនៅ anormal ផ្សេងទៀតគឺអាចមាន paraneoplastic syndrome ដែលរួមបញ្ចូលមាន neurologic hematologic renal hematologic gastrointestinal ហើយនិង rheumatologic manifestation ដែលជាការប្រាប់ថាគាត់មានលក្ខណៈតកតងជាមួយនឹង Non-Hodgkin lymphoma អញ្ចឹងចំណុចនេះយើងនិយាយអំពី patient history គឺខ្ញុំចង់និយាយអំពីជំងឺដែលអាច develop ខ្លួនទៅកើតឲ្យមាន Non-Hodgkin lymphoma គឺចំណុចបូកទី1គឺនិយាយអំពីជំងឺដែលមានតាំងពីដំណពូជ inherited immunodeficiency state ដែលអាចមានជំងឺដូចជា Klinefelter syndrome visceral atresia syndrome ataxia telangiectasia syndrome ដែលក្រៅពីនោះមានជំងឺ common variable immunodeficiency disease autoimmune lymphoproliferative disease ជាដើមហើយចំពោះបូកមួយទៀតគឺតកតងជាមួយនឹង acquired immunodeficiency state គឺអាចមានជំងឺដូចជា Hume ប្រភេទទី1 infection អាច iatrogenic immunosuppression ដោយសារតែការចុចត្មងទៅលើ autoimmune disease ឬក៏ malignancy ឬក៏ធ្វើ organ transplantation ជាដើមហើយចំពោះបូកទី3គឺតកតងជាមួយ autoimmune disorders ដែលមានដូចជា autoimmune hemolytic anemia rheumatoid arthritis systemic lupus Sjogren ឬក៏ Hashimoto thyroiditis ហើយមូលហេតុបន្ទាប់អាចតកតងជាមួយ inflammatory disorders អាចដោយសារតែ acquire angioedema ដែលយើងត្រូវការserum inhibitor ដើម្បីជួយគាត់ឬក៏អាចគាត់មានជំងឺដូចជា celiac disease dermatitis herpetiformis inflammatory bowel disease ដែលព្យាបាលជាមួយនឹង azathioprine ហើយមូលហេតុផ្សេងអាចតកតងជាមួយ chemical and drug phenytoin dioxin phenoxy herbicide ឬក៏គេហៅថា agent orange ដែលជាប្រភេទសារធាតុថ្នាំបំបាត់សត្វល្អិតនៅ agriculture ហើយអាចមាន chemotherapy អាចមាន radiation therapy thermonecrosis factor antagonist hair dye ថ្នាំលាបសក់ជាដើមហើយមូលហេតុចុងក្រោយគេគឺតកតងជាមួយ infectious agent ក្រៅពី HIV អាចមានតកតងជាមួយ Epstein-Barr virus human T-cell leukemia lymphoma virus
តើតើជាមួយនឹង HTLV វាគឺ human T lymphotropic virus ឬក៏ HHB8 នេះគេឲ្យឈ្មោះថា human epivirus ឬក៏គេហៅជំងឺ Kaposi អាចឲ្យសារផ្សេងទៀតគឺអាចសារមាន Helicobacter pylori Campylobacter jejuni Polya Hepatitis C virus មិចជាមួយនឹង Scleroglobulomia Splenic marginal zone lymphoma អាចមាន Mycobacterium tuberculosis ឬក៏មាន Epstein-Barr virus Pseudomonas associated ជាមួយ lymphoma សាកសួរទៅលើអ្នកជំងឺយើងឃើញថាភាគច្រើនអ្នកជំងឺរបស់យើងមានការកំប្លែងទៅលើ B symptom ដែលមានដូចជារៀបរាប់ខាងលើចឹងមាន fever sweat នៅពេលយប់ហើយនឹងមានតកតងជាមួយនឹងការជាដើមដែលយើងមើលទៅគឺធំជាង 40% ជាមួយអ្នកជំងឺដែលមានការត្អូញត្អែរពី B symptom ជាមួយនឹងជំងឺ NHL Non-Hodgkin lymphoma ហើយតកតងជាមួយនឹងការកម្ដៅខ្លួនរបស់គាត់គឺធំជាង 48 ការថយទម្ងន់របស់គាត់គឺអត់មានការបញ្យល់រហូតដល់ធំជាង 10% នៃទម្ងន់ខ្លួនរយៈពេល 6 ខែចុងក្រោយហើយ lymphadenopathy គឺកើតចំពោះអ្នកជំងឺ 2/3 អ្នកដែលមាន NHL មាននៅ peripheral lymphadenopathy ជាទូទៅគឺ lymphadenopathy នោះអត់ឈឺ painless ហើយមាន peripheral lymphocytosis ហើយនឹង lymphadenopathy គឺ commonly following ជាមួយនឹង infection ធ្វើនៅ initial evaluation ទៅលើ lymphadenopathy គួរតែ focus ទៅលើ infection មួយចំនួនដែលយើងគួរពិចារណាឬក៏គិតទៅលើមូលហេតុដោយសារតែ infection ហើយរួមបញ្ចូលដូចជាអាចមកពីជំងឺ Pertussis ស្កកមកឬក៏ tuberculosis ឬក៏ virus មួយចំនួនដែលយើងច្រឡំថាគាត់មាន Non-Hodgkin lymphoma ដូចជា infectious mononucleosis stomegalovirus human immunodeficiency virus ហើយនិង parasitoxoplasmosis ជាដើមហើយការក្តៅខ្លួនតាមរយៈអត់ការដឹងនៅដើមចងច្បាស់លាស់ unknown origin គួរតែត្រូវធ្វើការវិភាគពិនិត្យបានច្បាស់លាស់ដោយសារតែបានធ្វើការរកនៅមូលហេតុក្តៅខ្លួនទោះបីយើងធ្វើ evaluation ឬក៏យ៉ាង testing នៅតែមិនរកឃើញ所以អាចគិតទៅលើ Non-Hodgkin lymphoma ដែលក្រៅពីហ្នឹងអាចដោយសារតែមាន infection ឬក៏ connective tissue disease ឬក៏ malignancy ហើយចំណុចបន្តគឺចង់និយាយអំពី Non-Hodgkin lymphoma ដែលចំពោះ form ជា aggressive គឺវាតែងតែធ្វើឲ្យមាននៅ fever unknown origin ឬក៏ FOO ដោយសារតែមាន malignancy ហើយ absence of obvious site នៃការធ្វើ biopsy ឬក៏ bone marrow aspiration biopsy គឺអាចផ្ដល់នៅ critical diagnostic information អាចប្រើ CT ឬក៏ position emission tomography pap scanning ដើម្បីរកទីតាំងនៃជំងឺដែលអាចផ្ដល់ភាពងាយស្រួលក្នុងការធ្វើ biopsy ដែលអត់សូវចំពោះជំងឺដែលអត់សូវកើតមានដូចជា intravascular large B-cell lymphoma ដែលវាអាចធ្វើឲ្យជំងឺមានការក្តៅខ្លួន rash ឬក៏មាន prominent rapidly progressive neurologic sign ហើយចំពោះ biopsy គឺឃើញមានសរសៃទូចឈាមទូចដែលមានផ្ទុកនៅ lymphoma cell ជាពិសេសនៅស្បែកប៉ុន្តែពេលខ្លះនៅខួរក្បាលថ្លើម bone marrow ឬក៏សួតចំពោះ physical examination វិញគឺយើងធ្វើ lab survey ទាក់ទងជាមួយនឹងតំបន់ where the waist ring គឺតំបន់ដែលមាននៅទងសៀលក្រោមដាឬក៏នៅសូប្រាំងយើងត្រូវពិនិត្យមើលថាមានកងកញ្ញុងឡើងធំដែរឬទេអាចមើលនៅ standard lymph node site មានដូចជា cervical lympha supraclavicular axillary angina ហើយនឹងតកតងជាមួយ femoral ជាដើមហើយក្រៅពីហ្នឹងក៏យើងមើលថ្លើមហើយនឹងអណ្ដើក slim យើងមើល abdominal side មើល mesenteric មើល retroperitoneal ដែល less commonly គឺអត់សូវកើតមាននៅចំពោះ occipital preauricular epitronchle popliteal ដែលអាចមានទៅលើក្បាលនិងក
là vì chiaប្រភេទនោះនេះឬក៏ extra នោះនេះ involvement ទៅលើក្បាលនឹងកដើម្បីរំបញ្ចូលមាន layer ring មានតងសៀbase of the tongue នៅចូលបានហើយវាការរីកនៅ preauricular node ហើយនឹងតងសៀឡា asymmetry ហើយបន្ថែមពីនោះ primary central nervous system lymphoma commonly involved the eye ចំពោះទីតាំងសួតជាមួយនឹងទ្រូងវិញគឺមាន myasthenia adenopathy ដែលមានជំងឺដែលមាន myasthenia involvement អាច present ជាមួយ persistent cough មានថាក្អករហូតឬក៏មាន chest discomfort ឬក៏អាចគ្មាននៅ clinical symptomatology ប៉ុន្តែមាន animal chest x-ray ពោះជាមួយនឹងឆ្អឹងតាគៀកវិញគឺមានការប៉ះពាល់ដូចជាមាន retroperitoneal ឬក៏ mesenteric ហើយនិង Paris node ដែលវា common នៅពេលយើងធ្វើcommon ចំពោះ subtype មួយចំនួននៅពេលយើងធ្វើ histology ទៅលើ Non-Hodgkin lymphoma ដែលជាទូទៅ common ជាងគេគឺ diffuse hepatosplenomegaly នៅក្នុងករណី indolent lymphoma ហើយ liver function របស់គាត់គឺអត់អីទេគឺមានម៉ាស់នៅប្រទេសគាត់គឺមានន័យថាប្រហែលជា most commonly នៅក្នុង form មួយដែលគេហៅ aggressive ឬក៏ highly aggressive subtype របស់ Non-Hodgkin lymphoma ហើយចំពោះ extranodal style ចំពោះ physical examination របស់យើងគឺប្រហែលជា 50% អ្នកជំងឺអាចមាន develop ទៅនឹង extranodal disease ដោយសារតែមាន secondary extranodal disease ហើយកំឡុងពេល10ទៅ35% នឹងមាន primary extranodal lymphoma គឺករណីជា initial diagnosis របស់យើង primary extranodal នេះគឺ most common site ទីតាំងដែលវាកើតច្រើនញឹកជាងគេគឺ gastrointestinal tract ហើយបន្ទាប់មកបានស្បែកផ្សេងទៀតដែលមានតំណែងទៅនឹង aggressive Non-Hodgkin lymphoma មានដូចជា testicle, testis, bone, kidney ហើយតំបន់ដែលអត់សូវកើតមានគឺ prostate, bladder, ovaries, orbit, heart, breast, salivary gland, thyroid and adrenal gland ចាំថាសង្ទុំដែលមានតំណងទៅនឹង extralymphatic disease មានថា extranodal ហ្នឹងគឺភាគច្រើនគឺវាជាប្រភេទ aggressive Non-Hodgkin lymphoma ហើយអត់សូវកើតមាន uncommon នៅពេលដែលមាន indolent lymphoma មើលស្បែកវិញគឺស្បែកគឺជា second most common extranodal site of disease ដែលយើងគួរតែធ្វើ biopsy ហើយចំពោះ testicular Non-Hodgkin lymphoma គឺ present ផ្សេងរបស់វាមានដូចជាម៉ាស់ជាដុំម៉ាស់មួយដែល most commonly ជា malignancy ដែលវាកើតទៅលើមនុស្សប្រុសដែលមានអាយុធំជាង60ឆ្នាំហើយចំពោះ Non-Hodgkin lymphoma ទៅលើឆ្អឹងគឺអាចជា manifestation មួយជាប្រភេទ disseminated disease តែ common ជាអាចជា present ជា solitary lesion ដែលអាចឲ្យគាត់ឈឺជាដុំម៉ាស់មួយឈឺហើមហើយជា pathologic fracture ហើយក្រៅពីនោះអាចមាន epidural spinal cord compression ឬក៏សកាត់មាន ESCC ដែលជា irreversible មានថាវាខូចហើយមិនអាចកើតមកវិញទៀតនៃការបាត់បង់ទៅលើ motor sensory ជាមួយនឹង autonomic function ហើយ epidural spinal cord compression ហ្នឹងគឺវាអាចកើតមានភាគរយវាតិចទេគឺ 0.1 ទៅ 6.5% នៃ Non-Hodgkin lymphoma patient ហើយវាអាចកើតមាននៅពេលដែលជំងឺ Non-Hodgkin របស់គាត់ relapse ឡើងវិញឬក៏អាចជា initial manifestation របស់ Non-Hodgkin lymphoma តែម្ដងហើយ Non-Hodgkin lymphoma ត្រូវបានគេគិតថាវាជាជំងឺមួយដែលដំបូងដែលវាប៉ះពាល់ទៅលើ paraspinal soft tissues របស់វាឆ្លៀនចូលទៅកាន់ core តាមរយៈ vertebral foramen នៅគ្មានប៉ះទៅលើឆ្អឹងខូចការឆ្អឹងហើយចំពោះ physical examination ចុងក្រោយគឺការប៉ះពាល់ទៅលើតម្រងនោមដែលមានភាគរយពី2ទៅ14% នៃជំងឺដែលមាន Non-Hodgkin lymphoma តែតែជាប្រភេទ aggressive ឬក៏ highly aggressive subtype ប៉ុន្តែវាកម្រកើតឲ្យមានជាង symptom ទាក់ទងនឹង renal failures នៅពេលយើងធ្វើ dialysis ចង់ឥឡូវយើងចូលផ្នែកទាក់ទងជាមួយនឹងexam paraclinic ឬក៏ imaging ចឹងអ្វីដែលយើងសំខាន់ key component នៃការចាត់ដំណើរថ្នាក់អង្គការវិតម្លៃទៅលើអ្នកជំងឺដែលមាន Non-Hodgkin lymphoma ហើយនឹងជាការជួយក្នុងការធ្វើការ
កន្លែងដែលយើងគួរធ្វើ biopsy សម្រាប់ធ្វើ diagnosis អញ្ចឹង staging ចុះចំណាត់ថ្នាក់នៃអ្នកជំងឺជាមួយនឹង Non-Hodgkin lymphoma គឺវាពឹងផ្អែកទៅលើ FDG ដែលតពេញមកវាគឺ fluorodeoxyglucose avidity of the histologic subtype integrated positron emission tomography ដែលគេហៅថា PET scanning ជាមួយ computed to FDG histology tomography គឺបានគេជ្រើសដើម្បីធ្វើការចាត់ចំណាត់ថ្នាក់ទៅលើfluorodeoxyglucose FDG avid nodal lymphoma ហើយ CT alone សម្រាប់ FDG navid ហើយនិង variably ហើយចំពោះ PET scan ឬក៏positron emission tomography នេះប្រហែលជាមានអត្ថប្រយោជន៍ក្នុងការសម្គាល់កន្លែងដែលយើងគួរធ្វើ biopsy បើសិនជា aggressive transformation ក៏បាន suspected lymph node ហើយនិង T-cell biopsy គឺដើម្បីអីបានធ្វើ biopsy គឺដើម្បីធ្វើការ diagnosis ជាមួយ classification ទៅលើ Non-Hodgkin lymphoma អញ្ចឹង lymph node ដែលកន្លែងដែលយើងគួរជ្រើសមកធ្វើ biopsy គឺគួរតែកន្លែងមួយដែលវារីកធំ enlargement ហើយវារីករហូតដល់រយៈពេលធំជាង4ទៅ6អាទិត្យហើយវានៅតែបន្តរីកធំទៀតគឺកន្លែងដែលយើងគួរធ្វើ lymph node selection ហើយទំហំវាគឺធំជាង 2.25 សង់ទីម៉ែត្រការ៉េមានន័យថាទំហំបដៅនៅតាមរបស់វាមានទំហំ 1.5 គុណនឹង 1.5 សង់ទីម៉ែត្រឬក៏2សង់ទីម៉ែត្រនៅ single diameter តែម្ដងដែលជាកន្លែងដែលគួរតែធ្វើយ៉ាងសិចហើយបើសិនជា lymph node នោះតិចជាង1សង់ទីម៉ែត្រគឺវាអត់គួរឲ្យយកទេព្រោះថាវាមិនសូវផ្ដល់នៅ specific diagnosis ហើយចំពោះទីតាំងវិញគឺជ្រើសនៅកន្លែងណាដែលមាន lymph node ធំគឺជា prefer lymph node មួយសម្រាប់ធ្វើ diagnostic biopsy ហើយនៅពេលដែលអត់មានឃើញ lymph node យើងអាចធ្វើ CT kit មានន័យថាប្រើនៅ tomography ដើម្បីរកមើលកន្លែងដែលមាន lymph node តោះមកយើងយកមកចូលចាក់ biopsy តែម្ដងតាមរយៈការធ្វើ CT kit corneal biopsy ឬក៏ laparoscopic biopsy ដែលភាគច្រើនគឺអាចប្រើក្នុងករណីជាច្រើនការសិក្សាយើងឃើញថាមាន specific ទីតាំងនៃ peripheral lymph node មួយដែលយើងអាចយកនៅ biopsy បានគឺ subscribe ខ្លះពី lymph node រហូតដល់ 75 ទៅ 90% អាចមាននៅតំបន់កក្លៀក node 60 ទៅ 70% អាចនៅ angina node 30 ទៅ 40% នឹងអំពី type នៃ biopsy ដែលយើងបានយកមកហ្នឹងគឺអ្នកជំងឺភាគច្រើនជាមួយនឹង enlarged lymph node មាននៅ benign form ជាលក្ខណៈ reactive lymphadenopathy ហើយផ្សេងទៅជាច្រើនប្រើនៅ fine needle aspiration ឬក៏សកាត់វា FNA គឺជា initial screening test ដែល fine needle aspiration នេះគឺជា type មួយនៃ biopsy ដែលវាញែកគ្នារវាង reactive B cell hyperplasia ពី clonal mature B cell neoplasm តែទោះបីជាយ៉ាងណានៅពេលដែលយើងធ្វើការប្រជុំទៅយើងឃើញថា accuracy ទៅលើ histopathology evaluation lymphoma គឺទាមទារឲ្យមាន T-cell biopsy ដែលត្រូវយកទាំងកន្លែងដែលវាឈឺជាមួយនឹងកន្លែងដែលវាអត់ឈឺនៃ lymph node អញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការ excisional biopsy គឺកាន់នៅកន្លែងដែលវាអត់ឈឺជាមួយនឹងកន្លែងឈឺដើម្បីឲ្យផ្ដល់នូវព័ត៌មានគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ធ្វើការ histologic immunologic ជាមួយនឹង molecular biopsy assessment ដែលវា classification តាមអ្នកដែលមានជំនាញក្នុងការមើល hematopathologist ហើយចំពោះអ្នកជំងឺដែលមាននៅប្រភេទlymph node នៅខាងជ្រៅនៅក្នុង retroperitoneal node គឺយើងត្រូវធ្វើ image guided core biopsy ដែលឲ្យផ្ដល់នៅទិសគ្រប់គ្រាន់មួយដើម្បីធ្វើ diagnosis ហើយអ្វីដែលសំខាន់ដើម្បី complete ទៅលើ evaluation នៃ adequate tissue sample សម្រាប់ accurate diagnosis ដែលវា determine ទៅលើដើម្បីដឹងថា prognosis របស់គាត់ជាមួយការព្យាបាលរបស់គាត់ដែលយើងអាចដឹងច្បាស់លាស់តាមរយៈការធ្វើ biopsy នេះឯងហើយនៅពេលយើងបានរវាង immunophenotyping analysis នៃFNA នៃ lymph node ដែលអាចផ្ដល់នៅព័ត៌មានយ៉ាងច្បាស់លាស់នៃ clonal lymphoproliferative disorders ប៉ុន្តែ subtype នៃ
Non-Hodgkin lymphoma មួយចំនួនទៀតគឺពិបាកក្នុងការរកតាមរយៈ FNA evaluation តែមួយនេះមកការសិក្សាទៅលើការកាត់នៅទិសស្វ័យមើលនេះគឺយើងត្រូវពឹងផ្អែកទៅលើ histologic immunophenotypic genetic studies ដែលធ្វើការបកស្រាយតាមរយៈ clinical scenario ហើយចំពោះ histology មកវាវិញគឺ assessment ទៅលើរូបរាងនៃ tumor cell ដែលវាមាននៅក្នុង lymph node infiltrate ហើយជាមួយនឹងរូបរាងនៃ lymph node involvement ដែល pattern of involvement ទៅលើ lymph node នេះមានដូចជា nodular ជាប្រភេទ nodule ឬក៏ follicular pattern ជាលក្ខណៈ diffuse pattern ឬក៏ chain ពី nodule to diffuse pattern in adjacent node chain ពី lower to higher grade of involvement with single node immunophenotype វិញគឺជាយ៉ាងស៊ីមួយដែលសំខាន់ចាំបាច់ហើយនឹង subclassification of most form of non-Hodgkin lymphoma ដែលវាចែកតាមរយៈថាវាជាប្រភេទ tumor មកពី B cell ឬក៏ T ឬក៏ natural killer cell ហើយ expression នៃ cell surface នៃ lymph differentiation antigen ត្រូវបានប្រើដើម្បីញែកថាវាជា B ឬក៏ T cell នៃ developmental stage តានេះវិញគឺយើងរកនៅ fresh tissue ហើយ case ខ្លះទៀតជា fake tissue ដែលសិក្សាឃើញសម្រាប់ cytogenetic abnormality translocation immunoglobulin or T cell receptor TCR gene rearrangement gene expressional analysis DNA sequencing chromosomal abnormalities គឺយើងប្រើនៅ conventional karyotypic analysis fluorescence នៅក្នុង cytoid hybridization or PCR for animal gene products យើងអាចប្រើនៅ immunoglobulin gene rearrangement study using PCR clonality of B lymphocytes since every normal B lymphocyte carries one or two rearranged immunoglobulin heavy gene with DNA sequence network T cell receptor gene rearrangement study using PCR can determine if T lymphocytes are clonal or non-clonal. TCR composed of several subunits, including heterodimer composed of alpha, beta, and gamma chain in association with CD3 complex. Cell expression profiling used to certify diffuse large B-cell lymphoma into different risk groups. DNA sequencing will be elaborated for diagnosis and stratification of non-Hodgkin lymphoma but have not yet been validated for clinical practice. ហើយចំពោះ bone marrow examination គឺយើងប្រើតែហ្នឹងគឺគេប្រើបាន30 ទៅ 50% នៃអ្នកជំងឺដែលមាន non-Hodgkin lymphoma ដែលទៅគឺរកនៅក្នុងករណីគាត់មាន indolent histologic bone marrow involvement with non-Hodgkin lymphoma គឺជាតែងតែនៅ focal ប៉ុន្តែវាកម្រចំពោះអ្នកជំងឺខ្លះដែលមាន intensive non-Hodgkin lymphoma ដែលវាប៉ះទៅលើ bone marrow បើមិនធៀងជា clinically មានដូចជា polycythemia ឬក៏ systemic symptom ហើយក្រៅពីហ្នឹងមានសិក្សាផ្សេងទៀតដូចជា lumbar puncture ឬក៏ endoscopy ដើម្បីទុកទាំងអស់ហ្នឹងគឺទុកដើម្បីអ្នកជំងឺជាមួយ symptom ដែលអាចថាវាប៉ះពាល់ទៅលើតំបន់ទាំងអស់ហ្នឹងឬក៏តកតងជាមួយនឹង specific histology មួយចំនួនចង់និយាយអំពី staging ការចាត់ចំណាត់ថ្នាក់នៃ system សម្រាប់ primary នៅដល់ lymphoma គេហៅ Lugano classification យ៉ាងទី1គឺ stage ទី2 involvement ទី3 standard អញ្ចឹងចំពោះចំណុច limited មានចំណុច limited អីបានចំពោះ limited គឺ stage 1គឺមានថាគឺគាត់មាន node lymph node 1ឬក៏គ្រប់ lymph node 1ហើយវាមាន extranodal status មាន single extranodal lesion មិនដែលគ្មាន nodal ឬក៏ node involvement ទេអញ្ចឹងករណីហ្នឹងគេហៅ stage 1ហើយចំពោះ stage 2គឺវាមាន node 2ឬក៏មាន nodal គ្រប់ច្រើនទៅលើ same site នៃ diaphragm ឬក៏ចំពោះ extranodal គឺមាន stage 1ឬក៏2 nodal extend with limited contiguous extranodal involvement បានវិញចំពោះ start 3គឺ node ទៅលើ both side នៃ diaphragm
គឺនៅខាងលើយ៉ាង5ជាមួយនឹង slim movement ហើយចំពោះ start 4វិញគឺបន្ថែមជាមួយនឹង non-conscious extralymphatic involvement ក្នុងថាមានការរីករាលដាលនៃជំងឺយើងត្រូវធ្វើ pap scan ឬក៏ CT សម្រាប់ lymphoma ហើយឬក៏ CT សម្រាប់ non-avid histology មាន tonsil radial ring and slim icostal nodal tissue នេះគឺខ្ញុំនិយាយអំពី violation ទៅលើ tissue ផ្សេងទៀតទី1តទៅ cerebrospinal fluid យើងមើល lumbar puncture ជាមួយ analysis ទៅលើ CFS មាន leptomeningeal metastasis គេឲ្យឈ្មោះថា lymphomatous meningitis ឬក៏ primary central nervous system lymphoma ឬក៏អ្នកជំងឺដែលមាន subtype នៃ NHL ដែលមាន high incidence ទៅលើ central nervous system involvement ឧទាហរណ៍ជា Hodgkin lymphoma ហើយផ្សេងជា etiologic គឺកើនផ្សេងជាប៉ះពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង Non-Hodgkin lymphoma គឺកើននៅ protein concentration ហើយនឹង lymphocyte predominant pleomycetosis ហើយក្លូកូអាច normal ពេលខ្លះអាចចុះថយហើយមានវត្តមាននៅ malignant lymphoid cell តាមរយៈការ confirm នៅ cytology immunohistochemistry perform cytospin preparation ឬក៏ flow cytometry ហើយចំពោះផ្លូវដើរឬក៏ pericardial fluid វិញគឺកើនឡើង protein concentration lymphocyte predominant pleomycetosis ក្លូកូអាច normal ឬក៏ low concentration ហើយមាន reactive T cell ដែល prominent than the neoplastic cell ហើយមានវត្តមាននៅ malignant lymphoid cell ដែល confirm ថា cytology immunohistochemistry perform on cytospin preparation ឬក៏ cell block or flow cytometry ហើយមកទី3គឺ peritoneal fluid ដែលអាចឃើញមាន acid ផ្សេងជាគឺជាកន្លែងដែលយើងគួរប្រើដើម្បី evaluate ទៅលើ possibility of lymphoma ដែល Khmed finding អាចឃើញទឹកក្នុង acid ហ្នឹងមានការកើននៅ protein concentration ហើយមាន lymphocyte predominant pleomycetosis ហើយមាន glucose normal ឬក៏ low concentration ហើយចំពោះ reactive T cell អាច predominant than neoplastic cell ហើយការវត្តមាននៅ malignant lymphoid cell អាច confirm តាមរយៈ cytology systemic nodal lymphoma ឬក៏ primary diffusion lymphoma យ៉ាងពី slemectomy គឺកម្រជា indicated ក្នុងការធ្វើ dialysis ឬក៏ staging នៃ NHL ប៉ុន្តែ infrequently slemectomy ត្រូវបានគេប្រើសម្រាប់ dialysis subtype ឬ lymphoma involve the slim and less likely to involve lymph node include splenic marginal zone lymphoma និង hepatosplenic T-cell lymphoma ហើយចំណុចនេះខ្ញុំចូលទៅដល់ជាមួយ dialysis គឺវាពឹងបែកទៅលើ pathology evaluation of involved tissue ដែលរួមបញ្ចូលមាន abdominal mass extranodal size ឬក៏ lymph node interpreted within clinical context subtype របស់ NHL using histology immunophenotype ឬក៏ genetic studies specific subtype នៃ NHL ជា មាន unique clinical pathology feature ដូចជា Hodgkin lymphoma គឺតែងតែធ្វើឲ្យអ្នកជំងឺរបស់យើងមានការឈឺពោះដែលយើងច្រឡំអាចតទៅជាមួយនឹង bronchitis ឬក៏ anticipation ហើយវារីកយ៉ាងឆាប់រហ័សនៅ adenopathy នៅក្បាលជាមួយនឹងក also ក៏មិនប៉ុន្តែតំបន់ដែលអត់សូវកើតមានដូចជា chest bone skin តំបន់ marrow and central nervous system ហើយអាចមាន spontaneous thrombolysis syndrome is common ចំពោះ male predominant and the peak age at presentation is 4 to 6 years old ហើយចំពោះជំងឺទី2 subtype ទី2គឺ diffuse large B cell lymphoma ដែលវាមានលក្ខណៈខុសគ្នាទៅលើ presentation ទៅលើកូនក្មេងចំពោះអ្នកជំងឺមានវត្តមាននៅ rapidly enlarging symptomatic mass ដែលទៅ nodal enlargement នៅកឬក៏ពោះឬក៏ចំពោះករណីមាន primary large B cell lymphoma គឺនៅ Maya syndrome តែវាអាចមានផងដែរនៅ mass នៅកន្លែងផ្សេងនៅខ្លួនរបស់យើង uncommon thrombolysis syndrome គឺវាកើនចំនួនហ្នឹងគឺកាលណាអាយុយើងកើនដែរហើយចំពោះជំងឺទី3គឺ T-cell lymphoblastic lymphoma គឺជា peripheral lymphoadenoma adenopathy ដែលមាន respiratory distress wishing severe vagal syndrome from measurement involvement គឺ lymphoma គឺកើតឡើងនៅបរិបទ children neurotic ជាមួយនឹង lymphoblastic lymphoma ដែល bone marrow របស់គាត់គឺអាចប៉ះទៅលើ bone marrow គឺធំជាង 25%
ដែលវាត្រូវបានចំនួនដោយ lymphoma ត្រូវបានclassify ហើយ treated with as acute lymphoblastic leukemia ថាចុងក្រោយគឺ anaplastic large cell lymphoma ដែលជា peripheral T-cell lymphoma ដែល present ជា painless lymphadenopathy with or without skin or circulatory movement អាចក្តៅខ្លួន constitutional symptom ដូចជាបែកញើស ក្តៅខ្លួន ឬក៏សក់ធ្ងន់ជាដើម ហើយមានរយៈលេខនៃ anaplastic large cell lymphoma គឺ12 ឆ្នាំហើយដល់នេះតោងជាមួយ Non-Hodgkin lymphoma មានដូចជា malignant ផ្សេងទៀត infectious ឬក៏ inflammatory disease ហើយរួមចូល Hodgkin lymphoma metastatic adenopathy for the primary tumors nasopharyngeal carcinoma soft tissue lymphoma anxiety antiception toxoplasmosis typical and atypical mycobacterial infection Eczema infection systemic lupus erythematosus ឬក៏ disorder causing active hyperplasia of lymph node ចំពោះ staging វិញគឺជាទូទៅ routine staging study សម្រាប់ pediatric NHL រួមមានចូលតាមរយៈ contrast enhanced computerized tomography imaging of the neck, chest, abdomen, pelvis with or without integrated positron emission tomography, bilateral crest-borne narrow aspiration biopsy, lumbar puncture for examination of cerebrospinal fluid. This information gathered from the study pediatric NHL is staked according to the Murphy stake, same with single tumor, a standard or single anatomic area, excluding the abdomen and meaxinome. Feature of that 2 and 4, business graph below must be absent. Start B, single standard area, both regional lymph node. We got 2 single standard tumor on the same side of the abdomen with or without regional lymph node. Primary gastrointestinal tumor clearly excited with or without mesenteric lymph node. គឺមានខាងក្រោមមួយនេះមួយក្នុងចំណុចខាងក្រោមគឺគិតជា start 3 ទាំងអស់ទី1គឺមាន primary antrathoracic meastina ឬក៏ symptomatic ឬក៏ paralysis មាន two is nodal side on opposite side of diaphragm intensive primary antradrominasis two or more diarrhea on opposite side of the diaphragm any paraspinal ឬក៏ epidural tumor stage 4 គឺខាងលើប៉ុន្តែវាបូកជាមួយ bone marrow central nervous system ឬក៏ទាំងពីរខ្ញុំនឹងនិយាយអំពី treatment និង prognosis ទៅលើជំងឺ Non-Hodgkin lymphoma អញ្ចឹងចំពោះអ្នកក្មេងដែលមាន Non-Hodgkin lymphoma គួរតែព្យាបាលជាមួយនឹង Comprehensive Pediatric Oncology Center ដែលរួមបញ្ចូលអ្នកដែលមានជំនាញទៅលើការព្យាបាលនេះសត្វស្ព្រៃច្រើនទៀតរួមដូចជាមាននៅ surgical ឬក៏ radiation oncologist pediatric ឬក៏ medical oncologist hematologist rehabilitation specialist pediatric nerve specialist និង social workers មានក្នុងការធ្វើយ៉ាងនេះជាមួយនឹងការ care ទៅលើក្មេងដែលមាន cancer ថែមពីនេះទៀតគឺចំពោះអ្នកយើងប្រើនៅ combination chemotherapy គឺជា primary modality ដើម្បីប្រើក្នុងការព្យាបាលក្មេងដែលមាន Non-Hodgkin lymphoma ខុសពីមនុស្សធំគឺ radiation therapy មានន័យថា radiation therapy អត់ត្រូវបានrecommend ចំពោះក្មេងទេហើយការសិក្សាទៅលើកូនក្មេងបង្ហាញថា radiation therapy គឺអត់បាន improve ទៅលើ outcome ទៅលើ early stage ចំពោះ Non-Hodgkin lymphoma ឬក៏ prophylaxis នៃ central nervous system ឡើយហើយជាលទ្ធផលគឺធំជាង 90% ចំពោះ SARS 1 SARS 2គឺអ្នកជំងឺរបស់យើងអាចមានលទ្ធផលគឺ excellent ហើយ stage 3 stage 4 pediatric Non-Hodgkin lymphoma គឺមាន long term survival rate 80 ទៅ 90% axiom toxicity មានថាគឺជា axiom effect នៃការtreatmentទៅលើ pediatric Non-Hodgkin lymphoma វាពឹងផ្អែកទៅលើ specific chemotherapy agent use មាន low suppression គឺ most common ដែលយើងឃើញនៅពេលដែលយើងប្រើនៅ multi agent chemotherapy ហើយអាចព្យាបាលបានវិញនៅពេលដែលយើងធ្វើ transfusion មាន reserve និង platelet ឬក៏ចាក់នៅ colony stimulating factors ឬក៏ហៅថា granulocyte colony stimulating factors chemotherapy ដែលបណ្ដាលឲ្យមានinduce ទៅលើ
ក្របឈាមធ្វើឲ្យមាន neuropathy ឬក៏ immunosuppression កើននៅ increase risk នៃ life threatening infection ដូចជា virus bacteria និង fungi ដែលត្រូវការព្យាបាលភ្លាមហើយនឹងចាំបាច់ឲ្យមានការព្យាបាលត្រឹមត្រូវហើយក្រៅពីនេះវាអាចធ្វើឲ្យមានចំពោះ lymphoplastic lymphoma គឺយើងធ្វើការ combination chemotherapy អាស្រ័យទៅលើ regimen ដែលប្រើសម្រាប់ acute lymphoplastic leukemia radiation តែងតែ reserve ជាមួយនឹង pathologically ដែលប៉ះពាល់ទៅលើ central nervous system នៅពេលដែលយើងធ្វើ dialysis ហើយ the scalar involvement dialysis dose does not require the sclerotization ជាមួយនឹង anaplastic lymphoma វិញគឺយើងត្រូវធ្វើការ combination chemotherapy ហើយចំពោះរោគនៃការ surgery គឺ limited ទៅការ surgery core biopsy ក្នុងការ establish dialysis ចំពោះ radiation គឺកម្រប្រើហើយ central nervous system involvement គឺវាកម្រហើយអាមេរិកគឺអ្នក oncology អាមេរិកគឺប្រើនៅប្រឡង vancomycin ហើយចំពោះ Hodgkin lymphoma យើងប្រើ multi-agent combination chemotherapy ជាមួយឬក៏គ្មាននៅ immunotherapy rituximab the best therapy for Hodgkin lymphoma គឺប្រើនៅ chemotherapy រយៈពេល6ទៅ8ខែ duration ដែលវាអាស្រ័យទៅលើ stage នៃជំងឺចំពោះអ្នកជំងឺដែល presenting ជា stage 4 disease ជាពិសេសអ្នកជំងឺដែលមាន central nervous system involvement គឺ prognosis របស់វាអាក្រក់ហើយ study 3-4 បង្ហាញថា rituximab ទៅលើកូនក្មេងជាមួយ Hodgkin lymphoma ប៉ុន្តែវា appear to be safe when used in combination ជាមួយនឹង intensive functional chemotherapy for children with advanced Hodgkin lymphoma children ដែលមាន Hodgkin lymphoma lab មកវិញជាទូទៅក្នុងរយៈពេល2ឆ្នាំមុនដំបូងហើយវា aggressive rituximab មកជាមួយនឹង ICE ដែលមាន efosfamide carboplastin និង etoposide affecting small study of children ជាមួយ relapsed mature B-cell lymphoma ហើយទាំង autologous ហើយនិង allogeneic hematopoietic cell transplantation play a role in salvage therapy សម្រាប់ជំងឺដែលមាន chemotherapy sensitive disease following relapse large B-cell lymphoma យើងប្រើ R-CHOP មាន rituximab cyclophosphamide doxorubicin vancomycin ហើយនិង prednisone ករណី pediatric នៃ Non-Hodgkin lymphoma variant គឺជា common subtype នៃ Hodgkin lymphoma diffuse large B-cell lymphoma lymphoplastic T-cell ឬក៏ B-cell lymphoma និង anaplastic large cell lymphoma other subtype មាន follicular lymphoma marginal zone lymphoma ដែលជាជំងឺដែលកម្រកើតដែលមានតែ 7% ប៉ុណ្ណោះហើយចំពោះ primary myasthenia B-cell lymphoma យើងប្រើ EPOCH មានដូចជា rituximab etoposide doxorubicin cyclophosphamide vancomycin prednisone ចំពោះ specific population វិញយើងឃើញមាន lymphoproliferative disease នៅលើ immune compromised patient renal heal ឬក៏ iatrogenic following transplantation solid organ transplantation ឬក៏ allogeneic hematopoietic cell transplantation ជាទូទៅគឺមានអាចមាន eczema virus associated ជាមួយនឹង most of these tumor ប៉ុន្តែ some tumor are not associated with any infectious agent Non-Hodgkin lymphoma in primary immunodeficiency usually show mature B-cell phenotype and large cell histology ជាមួយ primary immunodeficiency តែត្រូវការ allogeneic គឺ hematopoietic cell transplantation ដើម្បី restore sufficient immunity to prevent recurrences ចំពោះ adolescent និង young adult Non-Hodgkin lymphoma higher percentage of subtype typically seen in adulthood. Most common NHL in adolescent and young adult is diffuse large B-cell lymphoma, followed by follicular lymphoma, Hodgkin lymphoma, lymphoplastic lymphoma, and then mycosis fungoid. Follow-up វិញគឺយើងធ្វើការ assessing treatment response positive អំណាចដើម្បីបង្ហាញថាម៉ាស់សាយវានឹងប៉ុណ្ណាហើយ pap scan វិញគឺប្រើដើម្បីផ្ដល់នូវព័ត៌មានទាក់ទងជាមួយ metabolic activity នៃ residual masses អំណាចដើម្បីប្រើដើម្បី evaluate ទៅលើ central nervous system disease និង bone marrow ជាមួយ CT assessing the lung complete response CT នៅអំណាចឃើញអត់មានថាមាន residual disease ហើយឬក៏ new lesion ទេហើយ bone marrow ជាមួយ CFS must be pathologically free of disease ចំពោះ biopsy negative no morphology evidence of disease and bone marrow and CFF are morphologically free of disease ចំពោះ unconfirmed គឺប្រើសម្រាប់ជំងឺជាមួយនឹងគ្មានការ no new disease
ដែលអ្នកដែលមានធ្លាប់មាននៅ risk mass ប៉ុន្តែមាន no disease បានធ្វើចុកស៊ីប៉ុន្តែ negative ទៅលើ pap and CT scan bone marrow និង CFS must be morphologically free of disease surgery គឺអ្នកដែល survival of childhood cancer គឺគេតែមាន increases of long term scale the most patients do not face the long term effect of radiation ហើយចំពោះ the lead effect of treatment ចំពោះ non-Hodgkin lymphoma គឺ primarily related to oncogenesis ជាមួយ oncogenetic agent exposure and include increased incidence of infertility អត់មានកូន second cancer និង congestive heart failure oncogenesis ការ leading agent នេះគឺជា exposure មួយដែលសំខាន់ឲ្យជំងឺរបស់យើងអាចមាន late complication មានដូចជា infertility second cancer និង congestive heart failure ដូចខ្ញុំបាននិយាយចឹងមួយដែលនិយាយអំពី lymphoma non-Hodgkin ឬក៏ non-Hodgkin lymphoma ដែលមានទៅលើ children ឬក៏ adolescent ហ្នឹងត្រូវបានបញ្ចប់សកម្មភាពអស់គ្នានឹងបានយកទៅទៅជាមួយជំងឺមួយនេះសូមអរគុណដែលបានតាមដានទស្សនាវីដេអូមួយនេះសូមអរគុណ